أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amin. Aldı bilen bugün insaniyetinin musibet günü oldu. İnsanlıkның musibeti, milli ve dini qarindoshlikning musibeti günü münasebeti bilen hemmimizning beşi saq olsun. Ölüp ketken qarindoshlarning ruhlarini Allah şad qilsin, makonini cennet qilsin. Saqlarga sihat ve salametlikler bersin. Can talashayotgan, hayotlikning seferide sınaqqa duch kelayotgan, sınaqda sınayotgan mayli Türkiye, mayli Suriye, hammasi avval inson, andin musulmon, andin Türkiye'dekiler Türk qarindoshlarimiz. Allah subhanahu va taolo bularga sabr jamil ato qilsin. Bu sınaqdan o'tishga muvaffaq qilsin. Haqiqatan bir inson ba'zida 40-50 yil yiqqinini 45 saniye, 40-50 sekundda yo'qotadi, tugatgan bo'ladi. İnsanmı şu? İnsan bir qancha sekundda dunyoga keladi. Ananing to'lg'oq tutqunida allaqandaq bir chaqiraydi, varrida bir chaqirash bilan inson dunyoga keldi. Qaraydiki, inson 40-50 yil yashaydi, 60 yil, 70 yil yashaydi, bir tanaffus bilan tugaydi. Buning uchun davomli dedim yana dey, har bir tanaffus ölümdür. Her bir kadem ölümdür. Her bir saat ölüm, her bir gün ölüm, her bir ay ölüm, her bir yıl ölümdür. Ölümdür ki ölgendir o nesle. Eğer ölmegen bolsa nefesinizni qaytarıp kelarmisiz? Minutinizni, saatinizni qaytarıp kelarmisiz? Haftangizni, oyingizni, yılingizni qaytarıp kelarmisiz? Qaytarıp kelamagan narsaning hammasi ketgan narsadir, o'lgan narsa. Madamiki bilgan insonga. Buning uchun biz bilgan insonlardan, o'limimizni o'limsizlashtirgan insonlardan. Hayotlar bor, o'lar, o'liklar bor, hayot. Dal biz o'lsakmu o'lmaydigan hayot insonlardan bo'lish tirishayotgan insonlar. Buning birisi shahid, yana birisi olim, birisi Allohning kalomining tili bilan, yana birisi Muhammad alayhissalatu vassalamning tili bilanki şehit, şehitning ma'nosi issiq mollarini, jonlarini, qonlarini bergan inson ham shahid. Shehidning yana bir ma'nosi ulga. Biz hammamiz Allohning ilahiy kalomining tili bilan ve takunu shuhadaa alan nas, insonlarga ulgu bo'ladigan insonlar bo'lganimiz uchun hammamiz shahidmiz. Allah bu ma'naviy shahidlikdan haqiqiy zatiy shahidlikka yetkazgan inshaalloh. Hammamizning umidi shu. Buning uchun qarindoshlar, haqiqatan bu sahar qopsam bir qiyomatni ko'rdim, televizor qarasam ajoyib bir ko'rinish, binolarning cho'kib ketayotgani, insonlarning vaqirishib, chiqirishayotganlari ko'z oldimda javlan bo'ldi. Bu men haqiqatan bu qiyomatni eslatdi. Es'alukan nasu anis sa'a qul innama ilmuha inda robbi la yujalliha liwaqtiha illa huwa thaqulat fis samawati wal ardi la ta'tikum illa baghta. Faqat ushtum keladi. Afa aminu makralloh فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة؟ أفأمنوا أن تأتيهم بياتا وهم نائمون؟ أو أمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟ Bu ayetlerin hammasi bizga bir Qur'oniy nag'ri sunaydir ki davomli sagaktu, davomli o'yg'oqtu. Sening bir nafasingning, bir qadamingning hech qimmatsiz bo'ldigan vaqtlar keladi, uni sen ega ololmaysan deganni bildirdi. Buning uchun Alloh subhanahu va taolo sizlar bilan bizni bundaq sinoqlardan, ushtum tut keladigan sinoqlardan, hozirlik siz tutilib qolishimizdan o'z panoyida saqlag'ay. Alloh taolo sizlar bilan bizni Allohdan qochayotganda emas, Alloh subhanahu va taolo tarafga qochayotganda tutilishimizga muvaffaq qilg'ay. Bu muqaddimadan keyin dersimizni boshlaymiz. Hammamizga ma'lum bugun sura Tövbening 32-oyatidan boshlab davom qilamiz. Yuriduna an yutfi'u nurallohi bi afwahihim va ya'ballohu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Ular Alloh subhanahu va taoloning nurlarini bi afwahihim, o'zlarining tupurklari bilan o'chirishni xohlaydi. Bi afwahihim degan Tükürük bilan dedim. Ağzı bilan degani insan ocakka ot yaktım degandek, ocakka emas, otni qaynatish uchun qozonga yoqadi. Qozon qaynadi deganda suv qaynagan bo'ladi. Shuningdek, majoziy ma'nolarga ega. Alloh subhanahu va taoloning nuri ilahi, Allahu nurus semavati vel ard. Allah asmanның, zeminning nuridir. Quyosh Allohning nurining tecellisidir. Quyoshning tüprükleri bilan, ağzıları bilan, tumoqlari bilan yapamag'ini da tabiiyki Alloh subhanahu va taoloning nuri ilahisini ağzıları bilan, tumoqlari bilan, maskalari bilan asla yapamazlar. Bu ilahi haqiqatning zaman zaman vaqtlarning o'tishi bilan bo'ron chapqinga duch kelsimi, tog' duch kelsimi, en ahirda yana Alloh subhanahu va taoloning ilahiy nurining tajalli qildiganligi, haq va haqiqatning g'alaba qildiganligi, vallohu g'alibun ala amri, Alloh har ishida g'olib ekanligini jakolamoqda. Ey mo'min, balkim ba'zi chog'da haqiqatlar egilar, sunmas, chang to'zonning ostida qolar, ammo so'nmas, mas tugamas. Buning uchun buni ishon demakchi. Va ya'ballohu illa ay yutimma nurahu walau karihal kafirun. Alloh subhanahu va taolo yutimma nurahu, o'zining nurini kamaliyatga yetkazadi. Agar kofirlar buni yomon ko'rgan taqdirdimi? Va ya'ballohu, Alloh subhanahu va taolo o'zining nuri ilohisini og'zi bilan o'chirman deganlarga yo'l qo'ymaydi. Ya'ballohu deguncha yo'l qo'ymaydi. Faqat va faqat illa, faqat va faqat ayyutimma nurahu. Alloh o'z nuri ilohisini tamomlaydi. Nuri ilohisi nima bu maqsad? Dal Qur'ondir, vahiydir. Islom, iymon, haq va adolatning muallimi bo'lgan Qur'oni Karimdir. Agar buni kofirlar yomon ko'rgan taqdirdimi, Alloh ularga yo'l qo'ymaydi deydi. Vallazi arsala rasulahu bil huda va dinil haqqi liyuzhirahu alad-dini kulli walau karihal mushrikun. U Allohki o'zining elchisini, elchisi Muhammad alayhissalatu vassalamni to'g'ri bo'lgan bil huda, ilahiy kalom bilan avatdi, vahiy bilan avatdi, Qur'on bilan avatdi va haq ideologiyasi bilan, haq din bilan avatdi. Din ad-dayn, dayyan, divan, duyun, madain, madina, madaniyat. Buning hammasi din masdaridan kelgandir. Din dayn demiş, qarz demak. Qarz bir insonning Alloh subhanahu va taoloning oldida mening qarzim bor, men Alloh taologa qarzdorman, mening borliqim, hayotim, mamotim Allah'nındır, amanettir, men Allah qarzdorman bu narsalarda degan his tuyg'uda bo'lishi dindir. Divan qonun demak, dayyan qonun daftarlar demak yoki qonun bilan hukm qilg'uchi inson demak. Madaniyat diniy safo seviyaga ega bo'lgan, diniy ilm ma'rifatga ega bo'lgan shahar, shaharlish demak. Madina ilahiy ma'rifat, ilahiy madaniyat bilan badaviylikdan madaniylikka o'zgargan Muhammadiy şehrinin ismidir Medine. Ve dinil hak. Men Allah subhanahu ve teala şundaq zatki yüzünün elçisini hidayet bilan avatdi, haq dini bilan avatdi. Liyuzhirahu alad-dini kulli. Nima uchun? Allah subhanahu ve teala o haq dinini barliq dinlarning ustiga g'alaba qildirish uchun, tajalli qildirish uchun. Chunki ular Alloh taoloning bir dinini dinlar qilishgan edi. Bir dinni parchalab, din holatiga akkagan edi. Dinlar holatiga akkagan edi. Uning uchun Alloh u o'zgargan, tahrib bo'lgan dini muharriflarni yo'qitib, uning o'rniga haqiqiy dinni izhor qilish va to'g'ri dinni ularga yetkazish maqsadida payg'ambarni avatdi dedi. Velav hak velav karihal mushrikun, agar buni mushriklar yomon ko'rgan taqdirda. Ya ayyuhallazina amanu inna كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Ey müminler, tüvende bir xil sinif mevcut. O siniflardan dikkat qilinglar. Tırnak içinde. Shunda degan bo'ldi. Ey müminler, hakikaten pop va rahbarlardan, rahiplardan ko'pinchisi Allah'ın ko'pinchisi leyakuluna amvalan nas. İnsanlarning mallarini batılni o'gitishning bedeliga yeydi. Bil batildagi be bayi bedel. Batılning bedeliga insanlarning mallarini yeydi va shu orqali Alloh taoloning yo'llaridan to'sidi. Nima demoqchi bu yerda deganda, hammamizga ma'lum sura Ali Imron Quran ve başka ilgiriki surelerde bizni eninden ergalandırgan Yahudilarning, ehli kitaplarning alimlerinden bas qilmoqda ki, ular Allah Taala'nın ularga bergan haqqni batılga özgertip duruş ve özgertip durup ularga onu ügütüp onun bedeliga pul ağallığı. Yani Allah Taala'nın dinini, Allah Taala'nın kalamını iqtisadi için, ticaret için, maddi menfaati için hizmet qildiganligini bayon qilmoq. Yani Allah Taala'nın ularga avatgan, ularga bergan ilmini siyosiy g'arazlari uchun, iqtisodiy g'arazlari uchun o'zgartirganligi. Qanday qildi bular deganda, alohidalashtirdi dinni va kitoblarni alohidalashtirdi. Bu kitobni sizlar bilmaysizlar, buni bildiganlar ayrim. Uning uchun sizlar ma'lumot olmoqchi bo'lsanglar, ayrim bildigan shu mutaxassislarning qashig'i olsang bo'ldi. Ko'rganlik odam bilmaydi bu Tevrat, Injil deganni. Deyish orqali insonlarni monopol qilib, u orqali iqtisodini taraqqiy qildigan edi bu. Bütün o'zdek bugungi kundagi Hristiyan dünyası, Yahudi dünyası qaraydigan bo'lsanglar, ayni shundoq. Bu gapni deganimda balkim biror narsa aqlga kelgan bo'lishi mumkin. Musulmonlarning ichidan bor bu. Qur'onni tafsir qilish, Qur'onni o'rganish har qanday odamning ishi emas. Qur'on deganni alohida odamlar biladi. Qur'onni alohida odamlar bildigan ish bo'lsa, jannatga kim alohida odamlar kirsin emsa? Nimishqa Qur'oni Karim barliq insonlarga nozil bo'ldi? Nimishqa hudal linnas dedi Alloh. Buning uchun bu bir Yahudi rahib va poplarning qilmish harekatları idi. Allah subhanahu ve teala bizga bundan hazar qildirishni irada qildi da, bularning tarixiy ish izlarini ayet orqali so'zladi. Va yasudduna an sabilillah, Allohning yo'lidan to'sidi. Qanday Allohning yo'lidan to'sidi? Chunki Alloh taolaning yo'lini o'zgartib turib, Allohning yo'li degandan keyin Allohning yo'lining ustiga to'p chachdi degan gap, ya maska tortdi degan gap, ya eski Falastin bijini o'rib qo'ydi degan gap ustiga yapti uni. Uning uchun har bir botil bir haqiqatning qotili, har bir xurofot bir madaniyatning qotili, har bir yolg'onchilik bir rost so'zning qotili, har bir bid'at bir sunnatning qotili. Uning uchun to'sidi. Illoki tanklar bilan to'sidi, askarlar bilan to'sidi emas. Tabiiyki umi to'sash. Kimki Alloh subhanahu va taoloning kalomini, vahiysini o'zgartsa, o'zgartgandan keyin u vahiyning o'rniga boshqa bir narsani o'ttirga chiqarsa, Allohning yo'lidan to'sgan bo'ladi. Dal Yahudi rahib va poplarning qilmish harakatlari shundan iborat edi. Vallazina yaknizuna az-zahaba vel-fiddata ve la yunfiqunaha fi sabilillah. Shundaq bir insonlarki oltinni, kumushni yig'adi, u oltin kumushni Alloh yo'lida chiqim qilmaydi, undaqlarga buyuk azob bilan xabar bergan. Yawma yuhma alayha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum va junubuhum va zuhuruhum. Hada ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Bir kuniki qizitiladi. Yuhma alayha, u to'plagan mollarining o'zini jahannamning o'tida u insonni shu mollari bilan tukva üflenadi. Kevik degan dezmal sağanı deydi Arapça. Dezmalni qizitib sağanı deydi. Demak, ularning oltin kumushlarini toplash orqali Alloh subhanahu va taolo jibahuhum, ularning peshonalarini va ularning yollarini va uni uchillarini tutlaydi deydi. Bu qo'rqinchli bir jumla. Oyatda jibahuhum kelgilik, demak, burunqi olimlardan gap ochgandan keyin, eningdan keyin ularning mol yig'diganligini dedi. Eningdan keyin ularning mollarini ularga nisbatan qo'shmalari, biqillari, uchillarini dag'laydiganligini dedi. Demak, elib ugunib qolganlar berishni xohlamaydi ekanda. Elib ugunib qolganlar berishni xohlamaydi ekan. Va da burundan tortib mush ilm berilgan saxtipaz olimlarning bir xil ekanligini uqtirdi. Shu bizning borg'u, mollamning yanjig'i bilan u mollamning qo'lining orlig'i 40 gez yo 40 yillik masofadami deydigan hikoyalar bor. Bu bekor chiqqan hikoya emas bu. Payg'ambar alayhissalatu vassalam qo'shiq tuyab boqmagan, bo'rdi yatatdi, qo'mi yeydi, suv ichadi, uylarda bir qancha oy tutun chiqmaydi deb tashviq qiladi. Ammo qarasangiz u boshqa. Oldiq go'sht kelgan chog'da xo'jam Rasululloh tag'oq go'shiga amroqdi deb turib sunnat turib yeydigan gap. Ya demay ya uni tag'oq go'shiga men amroq deb ya, uni sunnat qilib yeymisanmi? Tam yahudilikning bir alomatida bu. Undan boshqa nurg'un beytivasoni bo'ladi. Bu xil olimlardan, ba'mas mollamlardan, ba'mas ilm ahllaridan bas qiladi doim. Shuning bilan birga oyat ya ayyuhallazina amanu deb boshladi. Ey mu'minlar deb boshladi. Bu uchun qur'on ma'no. Jibahuhum deshi elib ugunib qolgan bir bergan bo'lsa desa, qapığa turilib qoldi ekanda, uning uchun jibah keliklik deydi olimlar. Va ba'zi chog'da yenini to'lg'ib olg'liq, junub degan shu. Ba'zi chog'da aqisini qilib olg'liq. Kambag'alni ko'rsa aqisini qilib olgan ahli ilmni demak. Shunga Alloh vasbir nafsaka ma'allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhah wa la ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya wa la tuti' man aghfalna qalbahu an zikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Bu yerda Yahudi Nasaralarning olimlariga nisbatan bu oyatni degan bo'lsa, Alloh Muhammad alayhisolatu vassalamga xitob qilib shunday degan: "Ey Muhammad, etiganda oqshomda faqat va faqat Allohning roziligini izlaydigan, ammo endi biznesi yo'q, kambag'al chumbag'al bilan davomli bildi bor. Ulardan ko'zini boshqa yoqqa qochma, dunyoning ziynatini talab qilib, biz ularning qalblarini baxillik bilan iymon islomdan jiroq qilish orqali pechatlayotgan insonlarga itoat qilma. Sen davomli kambag'al bo'lgan taqdirdimi, faqir fuqaro bo'lgan taqdirdimi, yuragi Alloh deb suydigan, yuragi Alloh deb so'qadigan haqiqatchilar bilan bildi bor. Shunga har bir oyat kelgan chog'da bu ustoz bizni bir tishlab oldi ekan, ya bo'lmasa bizga ekkab turib deydi ekan demanglarki, men degan bo'lsam oyatdan dedim, oyatdan deyman. Agar vaqt munosabati bilan ba'zi oyatlarni demay degan bo'lsammi, hammasining oyatdan o'rni bordir. Hada ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Ularga deyildiki, mana mushu sizlarning o'zingni uchun to'plagan narsangni edi, mana bugungi kunda to'plagan narsangni tetinglar deydi. Bu oyat to'g'risida o'xshash bo'lmagan sifatlar mavjud, ammo Qur'oniy bir tasavvur o'lgandan keyingi o ishlar ilmi g'ayb bo'lganligi uchun Allohga havola, Alloh mushuna debdi, mana sizlar to'plagan narsangni tetinglar debdi. Qanday tetishi, qanday tetiydiganligi, qanday tetitadiganligi Allohga havola. Biz buningga amenna va saddaqna deymiz xolos. Inna iddatash shuhuri indallahi itna ashara shahran fi kitabillahi yawma khalaqas samawati vel arda minha arba'atun hurum. Haqiqatan aylar Allohning huzurida 12dir. Allohning kitobida. Osmon zamin yaratilgandan tortib shundoq. U 12 oydan 4 oy harom oylardir. Alloh subhanahu va taolo insoniyatning barakati uchun ziyorat va sayohatga, tavob va hajga ochgan Baytullohni va uningga o'xshash barliq ibodatlarning vaqtini, mavsumini bilsin uchun Alloh subhanahu va taolo osmon zaminni yaratgan kundan tortib vaqt bekitdi, kun bekitdi, oy bekitdi. Bir yilning 12 oy ikkildiganligini bekitdi va u 12 oydan 4 oyni harom oy qilib bekitdi. Qur'on nozil bo'lgan bu zamonlarda insonlar oyni bilmasdan, kunni bilmasdan, hech qanday bir haq huquq, axloq tunimasdan davomli urushadigan, qon to'kadigan, ilm o'ttiradigan munda bo'lg'achqa bugungi kundagi jaholatga o'xshash undan farqi yo'q. Alloh subhanahu va taolo bu inson bir yuziga kelsin, bu inson o'ylansin, bu insonga bir tinchlik holati bo'lsin deb 4 oyni Alloh subhanahu va taolo harom qildi. Nima uchun Alloh subhanahu va taolo bu yerda oydin bas qildi desa, oyati chiqadi. Zalika dinul qayyim. Mana bu haqiqiy mustahkam dindir. Undaqda fala tazlimu fihinna anfusakum. Ey insonlar, undaqda sizlar o 4 oyda sizlarning o'zingizga zulm qilmang. U oylarda. Tabiiyki u oylardan keyin zulm qilmanglar. Ammo buni Alloh alohida xos qilib bekitdi. Buni g'oyat diqqat qiling. Va qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa. Sizlar mushriklarga umuman jang e'lon qilinglar. Ular sizlarga umuman jang e'lon qiladi. Alloh subhanahu va taolo bu yerda bizga bir siyosiy aql, tafakkur o'rgatmoqda. Sening dushmaning seni bollaringdan tortib, jonlaringdan tortib har narsaga qirg'inchilik qilayotgan paytida sen shuningga o'xshash fan texnikaga, shuningga o'xshash atomga, shuningga o'xshash qurolga, shuningga o'xshash askarga ega bo'lishing lozim. Ular sizni topyekun umuman o'ltaganidek, sizlar ularga umuman ashnaq inqilobiy jang echinglar. Va alamu annalloha ma'al muttaqin. Bilinglar, shuni bilinglarki, jazman Alloh muttaqiylar bilan birga. Subhanalloh. Alloh ayni dedi, yilni dedi, Muharram aylarini dedi, enandan keyin jang e'lon qilishdan so'z ochdi. Enandan keyin Alloh muttaqiylar bilan birga dedi. Demak, siz dushmanlaringiz sizga umuman jang e'lon qilgan bo'lsa, uningga xususiy jang e'lon qilib, bo'linib, tarilib, chechilib, echilib, ular atom seviyasiga yetgan tuz siz yana qo'pab, payshanba kunda tirnoq olsam bo'lamdi, juma kunda olsam qanday bo'la, ishtanni qisib kelsam bo'ladimi, uzun kelsam qanday bo'la, ha? Uningga o'xshash ixtilofiy furuat masalalari bilan qolmay, u bu taqvolik yotmaydi, u taqvo bilan taqvoning kim ekanligini ta'rifini beryapti Alloh. Sizning dushmaningiz ha sizni hö deyalaydigan, ha? Sizning dushmaningiz sizga nisbatan beshini ko'tarib qo'yib, siz beshini ezalaydigan. Shunda holatda bo'lsangiz, sizning taqvoligingiz, muttaqiyligingiz bu. Shunda bo'lsangiz, siz muttaqi, Siz muttaqi bo'lsangiz, siz bilan Alloh billah deydi. Taqvolik deb bo'g'ichi misvakni, soqolni, sellini, ne din tunimaydigan. Ha? Aqiqini o'zimiz go'shaymiz emasmi? U sunnat, bu sunnatni demay, tabiiyki yerkas desangiz bo'ladi. Bunda cho'ng-cho'ng ishlarni qilishingiz kerak deydi Alloh. Va qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa. Va alamu annalloha ma'al muttaqin. Shunday qilsangiz siz muttaqilardan bo'lasiz. O'zingizning mas'uliyatini ado qilgan bo'lasiz. Muttaqi demak o'zining cho'ng kichik mas'uliyatini ado qilgan inson demak. Shunda bo'lsangiz Alloh siz bilan birga bo'ladi. Innaman nasi'u ziyadatun fil kufri yudallu bihi allazina kafaru yuhillunahu 'aman ve yuharrimunahu 'aman liyu'tiu 'iddata ma harramalloh. Haqiqatan nesi aylarni kechiktirish. Bu nesi desa nesi ilm savdo qilish deb ekilib mush oyatni dalil qildi. Ya Alloh subhanalloh. Buning holbuki nesi ilm setim bilan hech aloqasi yo'q. Oyat o'zi shariylaydi. Alloh taoloning haram oylarini oldiga keyiniga tortishning o'zi ziyodatun fil kufri. Kufrda ziyodlikdir. Nesi ilm setish harom. Ziyodatun fil kufr degan mush oyatni o'qiganni hech qatim anladim. Ayg'ir o'tmaydi. Nima demoqchi Alloh bu yerda? Yudillu bihillazina kafaru yuhillunahu 'aman ve yuharrimunahu 'aman liyu'tiu 'iddata ma harramalloh. Alloh subhanahu va taolo dedi ki, bu aylarni oldiga tortish va keyiniga surish bilan bular kofir bo'lganlar insonlarni ozdirdi dedi. Holbuki bular halol qiladi bir yilni, harom qildi yana bir yilni. Nimishqa Alloh subhanahu va taolo harom qilgan narsaning iddetini bitjit qilish uchun, livoti o, yo'qotish uchun. Alloh harom qilgan narsaning ba'zisini yana halol qilish uchun. Nima degan bo'ldi bu deganda, arab mushriklari dinsiz bir mushriklar emasdi. Dindordi bular. Baytullohga insonlarning kelishini biladi, o'zini haj qiladi. Uning uchun bularning haj ministrliklari bor. Hozir meyli ham mavjud. Chunki her bir haj mavsumida u yerga keladigan iqtisodni, pulni o'zi biladi. Shunga bir yillik haj mavsumida keladigan pulni bir qabila, yana bir yillik keladigan pulni bir qabila oladi. Unda bo'lganligi uchun buni haj ministrliklari bor shu vaqtda maxsus Alloh taoloning haram oylarini o'ngda dumda qilib, oqisi keyiniga yurish tursa, a haj oylari oq keyiniga mangatdi. Mangandan keyin iqtisodiy, moddiy manfaatni deb bular Alloh taoloning jili eyni o'ynaydi. Bulardagi nesi shu. Shunga Alloh subhanahu va taolo buningdan bas qilmoqda. Bunday qiladi bular. Demak, bir insonning Allohni, Allohning dinini, Allohning vahiyini manfaat uchun o'zgarsa, tahrif qilsa, eningdan keyin uning qilolmaydigan ishi yo'q. Hattoki oy kunini, oylarni, yillarni shunda o'ndum qilib, tarixini, kunini, eyini kechiktiradigan ishni qila oladiganligidan iborat bir nafs badbaxtlikni Alloh subhanahu va taolo bizga uqtiryapti, buningdan ogohlantiryapti. Bunda bo'lgan edi bular deydi. Bu kufrda ziyodlik bu. Zuyina lahum su'u a'malihim. Zinnatlandi ularga, chiroyli ko'rsatildi ularga ularning yomon amallari. Amallarining yomoni degani yomon amallari. Yerginishlik sat amallari. Vallohu la yahdil qawmal zolimin. Alloh subhanahu va taolo kofir qavmni to'g'ri yo'lga boshlamaydi dedi. Ya ayyuhallazina amanu ma lakum idza qila lakum unfiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard araditum bil hayatid dunya fama mata'ul hayatid dunya fil akhirati illa qalil. Ey mu'minlar, nim bo'ldi sizlarga? Sizlarga deyilsa-ki, Alloh yo'lida jang qilinglar deyilsa, athaqaltum ilal ard, yerga eg'iylig'ingni qo'yib o'ttadinglar. Taqala eg'irlik demak, ya'ni ba'zi bir kinoya. Bizning tilimizda aliqi o'zingni chaplab o'tirib oldinglar yerga. Nim bo'ldi sizlarga? Araditum bil hayatid dunya minal axirah. Sizlar hayoti dunyoda, hayoti dunyoning ne'matlariga rozi bo'ldingizmi oxiratdan? Araditum bil hayatid dunya minal axirah. Sizlar rozi bo'ldingizmi sizlar hayoti dunyoga oxiratdan? Oxiratni qo'yib hayoti dunyoning mol matolariga rozi bo'ldingizmi? Fama mata'ul hayatid dunya fil axirati illa qalil. Halbuki hayoti dunyoning matosi oxiratga solishtirganda hech narsa emas edi. Illa qalil, faqat ozgina bir narsa edi. Dunyo dani turmushda past degan ma'noda, azon degan ma'noda, qarib yaqin degan ma'noda. Dunyo nima uchun yaqin yoki past degan ma'nolarda keladi desa, tabiiyki dunyoninki o'zini qimmatsizlashtirish va yoki bo'lmasa arzimas narsaga kirish emas. Oxiratga solishtirganda shundoq demak. Oxiratga solishtirganda dunyoning matosi nihoyatda oz edi. Bu dunyoni deb sizlar oxiratdan iborat bo'lgan muabbat hayoti dunyoni ziyon tortishni xohlamsizlar. Alloh yo'lida o'zingni qo'g'danglar, zaminingni qo'g'danglar, e'tiqodingni qo'g'danglar, tavhiddan iborat hurriyatingni qo'g'danglar, zolimga qarshi turinglar. Mazlum bilan birga turinglar. Bu yo'lda tayyorlik qilinglar. Anandan keyin chiqinglar desa, siz jim o'tiringlar. Alloh subhanahu va taolo muallimdir. Allohning 99 sifatining birisi muallim. Qaranglar, ilohiy ta'limotning go'zalligi. Illa tagfiru yu'azzibukum azaban aliman va yastabdil qawman g'ayrakum va la tadurruhu shay'a vallohu ala kulli shay'in qodir. Agar sizlar payg'ambarning chaqirig'iga ovoz qo'shib, haqiqatchi payg'ambarning varislarining chaqirig'iga ovoz qo'shib, o'zingning hurriyati, dini, vatani, tupurqi, millati, musulmon xalqini qutqizish yo'lida chiqmasanglar, Alloh taolo sizlarni azoblaydi. Alamlik, hasratlik bir azobda azoblaydi. Va yastabdil qawman g'ayrakum va la tadurruhu shay'a. Alloh taolo sizlarni qo'yib, sizlarning o'rningizga sizlardan boshqa bir xalqni keltirdi. Va la tadurruhu shay'a. Sizlar Allohga hech narsani zarar yetkazolmaysiz. Yo diningiz uchun xizmat qilasizlar, eningdan boshqasi bo'lmaydi. Agar diningiz uchun xizmat qilmaysizlar, Alloh taolo dinga xizmat qiladigan insonlarni keltirdi. Chunki dinning sizlarga ehtiyoji yo'q, sizlarning dinga ehtiyojinglar bor. Chunki Allohning sizlarga ehtiyoji yo'q, sizlarning Allohga ehtiyojinglar bor. Sizlarning sizlarga jihodning ehtiyoji yo'q, Cihat sizlarning ehtiyojinglar bor. Vallohu ala kulli şeyin qodir. Alloh har narsaga qodirdir. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allohu idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnayn idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan innalloha ma'ana. Agar sizlar u payg'ambarga yordam bermasanglar, Alloh uningga yordam berdi. Bir vaqtdagi chiqadi eni kofir bo'lgan insonlar, chiqargan chaqda Alloh yordam berdi. Ikkining ikkinchisi bilan. O ikkisi g'arda edi. Alloh subhanahu va taolo har qachon alad davom haq va haqiqatchilarga nisbatan nusratni aymaydiganligi, Allohning ular bilan birga bo'lganligi ta'lim bergandan keyin buning tipik misollarini bizga bayon qiladik. U bo'lsa Muhammad alayhissalatu vassalamning hijrat tarixidagi 5 yilni o'tgan jarayonlarini Alloh bizning ikronlarimizga qo'ymoqda. U ikkisi g'arda edi. Bir vaqtdagi dedi o Muhammed sallallahu aleyhissalatu vesselam o'zining hamrohi uchun la tahzan innalloha ma'ana. Sen g'am qilma, Alloh biz bilan birga deydi. Bu jarayon tarix hammamizga ma'lum. Fa anzalallahu sakinatahu alayhi va yadahu bi junudin lam tarawha. Alloh subhanahu va taolo uningga o'zining sakinatini nazil qildi va eni u ko'maydigan askarlar bilan qo'lladi. Sizlar ko'maysiz sizlar u askarlarni. Shundoq bir askarlar bilan Alloh qo'lladi. Va ja'ala kalimatallazina kafaru sufla. Alloh subhanahu va taolo kofirlarning so'zlarini xor past qildi. Kofirlarning so'zlarini degani o'ttir qo'ygan iddiyasi, falsafasi demakchi, batillari. Buni Alloh subhanahu va taolo past qildi. Va kalimatullohi hiyal ulya. Valbuki Alloh subhanahu va taoloning so'zi u ustundir. Aziz qarindoshlar, ve ceale kelimetellezine keferus sufla ve ceale kelimetallahi hiyel ulya demedi. Allah Teala kafirlarning sözlerini pes qildi deb bulab ve ceale kelimesini keltirmedi. Nima uchun? Allah'ın kelimesi daim üstündür. Hakikat daim üstündür. El İslamu yu'la ve la yu'la aleyh. İslam üstündür. İslam makan ve zamanlar üstüdür. İslam mevcudiyetinin dinidir. İslam insan bilen cinnin lam dini emas, havanın dinidir. Hayvanın dinidir. Toprakның dinidir. Köktatның, gülgiyanın dinidir. Yaylakның dinidir. Her nesinin dinidir. Onun için her nesinin üstündür. Bu bir. İkinciden Allah Subhanahu ve Taala'nın kelimesini üstün kılımız dedi bazıları. Bu anlaşka nait Allah sadık, samimi bir insanın gibidek tuyuldu ama lebzi hata bir söz. Sen kimsin ki Allah'ın sözünü üstün kıldığın? Onun ornuna Allah'ın kelamını özemge özleştirip durup, onun bilen yaşap, yaştıp, onu bilip, ügütüp, özem üstün bölümen deyişin lazım. Allah'ın dinini üstün kılınma degini şu. Allah'ın dinine emel kılıp, onu ügünüp, ügütüp, onun bilen yaşap, yaştıp, özem üstün bol demekçi. Ameliyat mi şu? Dinini üstün kılgan biz kim? Biz dinine emel kılış arkalık izzet tapımız. Hazreti Ömer'den degindek, biz şundak bir xalqki, Allah Taala'nın dini İslam bilen bizni izzetli kıldı Allah. Biz enin bilen izzetlikmiz. Vallahu azizun hakim. Ana tefsirinin şerisi geldi. Allah Teala dedi ki Allah azizdir, hakimdir. Allah galiptir, hikmet bilen iş kılgıçıdır. Sizlerinin dinini üstün kılışınlığı Allah'ın hiçbir haceti yok. Azizdir çünkü. Hakimdir çünkü. Hikmet bilen iş kılgıçı. Undaqda nima uchun insanlarni kurash qilishga boradi, inqilob qilishga borishdi? Bori dedisi, bunun bir hikmeti var. Qurbonliqsiz hayit olmaz, kechsiz tong olmaz, to'lg'oqsiz buvoq kelmas. Bunun bir hikmeti var dedi Allah. Subhanakallahumma bihamdika la ilaha illa ente nestağfiruke ve netubu ileyk. Bugün dersimiz bir şeyci olsun. Allah'ın mağamını razı olsun. Ders doğrusu qarindoshlarımızdan başka suallar olsa, sorusu olmasa ayaqlaştırmaz.